איך בין אויך געווען אין דער מעדעם סאנאטאריע, און דאס איז געווען פאר מיר די גרעסטע איבערלעבונג, דאס איז געווען דער diamant, דער דיאמענט אין דער קרוין פון דער אידיש-וועלטליכער שולע, און דארטן, דאס איז געווען אן איבערלעבונג פאר זיך אויפן גאנצן לעבן, פאר אלע וואס פלעגן דארטן, וואס זענען אדורכגעגאנגען די שולע. די מעדעם סאנאטאריע א חודש אדער אנדערהאלבן חדשים, טייל טייל מער, געהייסן האט עס א סאנאטאריע פאר באדראטע פון טובערקולאז. עס איז געווען אין א דארף 17 קילאמעטער פון ווארשע. מער א דערציאונגס-אנשטאלט, און מיט דער סאמע מיט די סאמע מאדערנסטע מעטאדן פון דערציאונג. און נישט נאר א דערציאונג, דאס איז געווען א מוסטער אנשטאלט פון א קינדער רעפובליק אין סאציאליסטישן גייסט, און ס'איז געווען א מין ממש א מיניאטור אנשטאלט פון א גערעכטער, עס האט געהייסן ביי אונז, פון א גערעכטער, א גערעכטער ארדענונג פון א רעפובליק, די די סטעזשקעס צווישן די בייטן וואס מיר האבן געפלאנצט האבן געהאט נעמען פון מאטעאטי און אנדערע פון העלדן, סאציאליסטישע העלדן פון דער וועלט. אבער די גאנצע מעדעם סאנאטאריע האט עקזיסטירט פון זעקס און צוואנציגסטן יאר ביז איר ליקווידאציע אין צוויי און פערציגסטן יאר, און אין דער דאזיגער קורצער צייט, שוין אין די ערשטע יארן, איז ווער עס איז געקומען, קינדער פון דער גאס, קינדער פון דער ארעמקייט, קינדער פון די קעלער שטובן, וואס האבן נישט געוואוסט וועגן וואס איז אזוינס היגיענע, וואס איז אזוינס אויפפירונג, און ווי אזוי מען דארף זיך האלטן קעגן איינער קעגן דעם אנדערן, זענען האבן זיך גלייך איינגעלעבט ווייל ס'איז געווען די אטמאספערע די אלגעמיינע וואס האט באווירקט יעדן נייעם קומער. און דאס איז געשען מיט און איך קען איך האב שפעטער געטראפן מענטשן מענטשן קינדער וואס זענען אמאל געווען קינדער מיט מיר אדער אן מיר אין די אנדערע צייטן וואס זענען געווען דער מעדעם סאנאטאריע זיי קען זיי קענען דאס נישט נאר נישט פארגעסן זיי קענען עס נישט אויסווארצלען פון זייער אנדענק אז דאס איז געווען די גרעסטע איבערלעבונג אויפן גאנצן לעבן.